أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال, мусаннифас абуна: المرفوعة, жидеда рафгӀу гьабурал асмаал руго على ضربين, кӀиго тайпаялда. أصل буго тӀоцебесеб ва ملحق به буго кӀиабилеб. فالأصل, аслу هو الفاعل буго, وهو гьебги على نوعين, кӀиго тайпаялда буго. مظهر, загьираб буго, كضرب زيد, ومضمر, имагьалла, дамир, цӀаруб бакӀ буго кӀиабилеб, كضربت وزيد ضرب ялда релълъун. أقول: لما كان الصنف الثالث من أصناف الاسم وهو المعرب. Асмаазул 17-абго синфалдасан лъабабилеб синф буголъидал, гьебги буго нилъер мугӀрабаб жо. على ثلاثة أقسام, лъабго къисмуялда. أعني مرفوعا ومنصوبا ومجرورا. РафгӀу, насбу, жарру падежазда букӀунеблъун. وكان لكل قسم منها, гьеб лъабабго къисмуялдасан щибалъиги руголъидал, أفراد متعددة, чанго гӀемерал фардал, أراد мусаннифасе бокьана, أراد المصنف бокьана, أن يذكر تلك الأفراد, гьел акъсамазул афрадал рехсезе, على وجه, гьеб къагӀидаялда, يقتضيه, гьебги тӀалаб гьабулеб, الوضع, вадгӀуялъ данде гьабиялъулаб къагӀида, данде гьабулеб къагӀида. الوضع التركيبي, الحالة التركيبية، الحالة التأليفية. Гьеб магӀна бачӀуна. Гьеб данде гьабулеб, гӀуцӀулеб, иргаялда сокӀулеб куц, къагӀида, ма тӀехь данде гьабулеб, гьелъул къагӀида. Гьелъ тӀалаб гьабулеб гьеб къагӀида, гьел правилабаца, правила составления книги, метод составления книги. Гьелъ, гьеб кинаб къагӀида, кин гьелъ тӀалаб гьабулеб бугеб? Гьеле гьединан рикӀкӀине руго гьасал, гьеб тартибалда рикӀкӀине руго гьасал. فقدم المرفوعات, марфугӀатал цере рехсана, гьанже хадуб бицунеб буго, гъоб къагӀидалда рекъон кин аб ккараб, гьадин щай аб бачӀараб. فقدم المرفوعات, цере рехсана, على المنصوبات والمجرورات، لأن المرفوعات рукӀиналъе гӀоло أصل، وهما мансубаталги мажрураталги рукӀиналъе гӀоло فرعان, кӀиябго фаргӀ. Щай гьеб аб аслу доб кӀиябго фаргӀ бугеб? إذ الكلام букӀиналъе гӀоло, нилъеца цебе рехсараб калам щибан бицана, гьеб калам абулеб жо букӀиналъе гӀоло, يتم тӀубалеб بالمرفوع-ялдалъун وحده, лъала нилъеда. Мубтада, хабар, фигӀлу, фагӀил. Мубтада, хабарги марфугӀ буго, фагӀилги марфугӀ буго. ФигӀлуялъ игӀраб букӀунаро гьеб бакӀалда. Гьеб мехалъ, гьале, فيقال абула: قام زيد وزيد قائم، ولا يقال абуларо زيدا أو بزيد أو غلام زيد. Гьеб жо калам хӀисабалда абуларо. Гьанже гьеб мехалъ аслу ккана марфугӀатал цере рехсана цин. Гьанже والمرفوعات-ги руго على ضربين, кӀиго тайпаялда, أصل буго тӀоцебесеб ва ملحق به буго кӀиабилеб. فالأصل, аслу هو الفاعل ккола. Щай? لأن عامله букӀиналъе гӀоло فعل حقيقي غالبا. ГӀемерисеб мехалъ хӀакъикъияб фигӀлу. Я фагӀил, я мафгӀул, я фигӀлу, я мадиха, я мударигӀ, я амру. وعامل باقي المرفوعات, хутӀарал марфугӀатазул гӀамилги букӀиналъе гӀоло, ليس كذلك, доб фигӀлун хӀакъикъилъун гьечӀеб, цоги жолъун бугеб. Гьанже والفعل الحقيقي-ги аслу буго في العمل. ГӀамал гьабиялда жаниб аслу буго фигӀлу. فمعموله, гьеб мехалъ гьалъул магӀмулги أيضا гьединго يكون букӀуна أصلا بالقياس إلى معمول غيره, цогидаб гӀамилалъул магӀмулалде дандеккун. Хадуб. Гьеб бичӀчӀана. Гьанже, وإنما جعل الفاعل гьабурабго مرفوعا, والمفعول гьабурабго منصوبا، والمضاف إليه гьабурабго مجرورا. Щай гьеб гьедин гьабураб? لأن الرفع букӀиналъе гӀоло, أعني الضمة, أثقل الحركات, хӀаракабазул бищун бакӀаб. МацӀалъе, кӀалалъе абизе бищун захӀматаб, гъозе данде ккун. والفاعل-ги букӀиналъе гӀоло أقل المعمولات. فأعطي الثقيل, бакӀабаб кьуна, القليل, дагьазе, дагьалъе. ГӀемер абизе ккечӀого букӀине. والنصب-ги букӀиналъе гӀоло, أعني الفتحة, أخف الحركات, хӀаракабазул бищун тӀадагьаб. والمفعول-ги букӀиналъе гӀоло أكثر المعمولات, магӀмулазул бищун гӀемераб. فأعطي الخفيف, гьебмехалда тӀадагьаб, бищун тӀадагьабаб кьунаха, الكثير, гӀемер хӀалтӀизарулел, гӀемер дандчӀвалезе, гӀемер абизе кколел ругелъул гъол. Гьанже فبقي الجر, нахъе хутӀана, أعني الكسرة, للمضاف إليه-ялъе. Гьеб буго цо гӀилла. Амма مضاف إليه-ялъе касра гуро тӀощиб гьатӀи. Гьалъие тӀокӀаб жо гьечӀелъул. Аб кьезеги тӀокӀаб жо гьечӀелъул, абги гъолъие гуро сун бикьа. اضطراريا гьедин ккана. أو نقول, яги нилъеца абила. Гьеб букӀина цо гӀилла, яги букӀина гьаб хадуб бицин бугеб гьаб цояб гӀилла. الكسرة, касра, لما لم تبلغ, жиб бахинчӀеб заманалда, مرتبة الضمة, даммаялъул даражаялде, في الثقل, бакӀлъиялъулъ, ولا مرتبة الفتحة, фатхӀаялъул даражаялдеги, في الخفة, тӀадалъиялъулъ. والمضاف إليه-ги, لما لم يبلغ, жиб бахинчӀеб заманалда, أيضا, доб касраго гӀадин, مرتبة الفاعل, фагӀиласул даражаялде, في القلة, далъиялъулъ, ولا مرتبة المفعول, мафгӀуласул даражаялдеги, في الكثرة, гӀемерлъиялъулъ. Гьедин ккедал, فناسب, рекъон ккана, أن يعطى الكسرة, касра кьезе, إياه, مضاف إليه-ялъе. Ну, яги гьадин данде ккун кьураб букӀина гьа, яги тӀокӀаб кьезе жо гьечӀого кьураб букӀина. Киматаниги مضاف إليه-ялда касра букӀунеб буго гьабал хӀасилал. ЛъугӀана гьеб. Гьаниб бицунеб буго матнуялда бугеб жо. والفاعل, фагӀил ккола, عند المصنف, аскӀоб, اسم أسند إليه ما تقدمه. Жинда цебе рехсараб жо жинде гӀунтӀизе гьабураб. Щиб жо? من فعل أو شبهه. Гьанже гьадинан тариф кьедал, гьалъ жоги гъорлъе биччала, наибу фагӀил, магьала. مفعول ما لم يسم فاعله, гъобги гъорлъе биччала гьалъ. Гьанже гъобаги тариф гӀаммаб кколеб буго гьаб, кӀияб гъорлъе бачун. Гьедин буго гьаб Замахшарияс аскӀоб. وهو, гьанже гьеб фагӀил буго, على نوعين, кӀиго тайпаялда, مظهر буго, كضرب زيد. Загьираб исму буго, местоимение, цӀарба гуреб исму буго. فإن زيدا اسم буго, أسند إليه فعل مقدم عليه وهو ضرب буго. ومضمر, имахала местоимение, цӀарубакӀ. Гьебги букӀуна кӀиабилеб, وهو-ги على نوعين буго. بارز буго, тӀатараб буго цо. كضربت تتيت. فإن التاء ضمير буго بارز. Местоимение бугонаниги, гьа, цӀарубакӀ бугонаниги, гьа, лафзалда бугеб жо буго, гьа. أسند إليه فعل وهو ضرب. ومستتر буго кӀиабилеб. Гьаб буго уже къватӀи бихьулареб, магьала рагӀулареб, лафзияб жо гуреб жо, магӀнавияб гӀадаб жо. Бихьулареб, рагӀулареб, магьала квер квашун, хӀавасаздалъун лъалареб жо. ХӀавасаздалъун лъалареб. ХӀукмияб жо, фалхӀасилалла. كزيد ضرب. Кинаб, فإن في ضرب, жаниб бугила, ضميرا مستترا أسند إليه ضرب. Гьанже суал буго, гьаб фигӀлу бичӀчӀана гьаб, нилъеца абуна, гьаб бугила жинде гӀунтӀизабураб, жинда цебе рехсараб фигӀлу яги шибгьул фигӀли. Щиб шибгьул фигӀли абулеб жо кколеб? والمراد بشبه الفعل руго الأسماء المتصلة بالأفعال. Щалха гьел, нилъеца цереги рицана гьел, أعني المصدر واسم الفاعل واسم المفعول والصفة المشبهة وأفعل التفضيل. نحو زيد ضارب غلامه. فإن غلام гьаб бакӀалда أسند إليه жинде гӀунтӀизе гьабураб жо кколеб буго شبه الفعل وهو ضارب ккола. Исму фагӀил. وسيجيء хадуб бачӀина مباحث كل ذلك, гьанже гьел асмаул المتصلة بالأفعال, гьезул щибалъул, имахала, баян, гьелда тӀад бугеб калам, цӀех-рех. عن قريب, кватӀичӀого, гӀагардаго букӀина гьеб, иншааллагьу тагӀала. ТӀадегӀанав Аллагьасул машиат жинда хурханани.